y bienvenidos nuevamente a mi canal. Yo soy Martín y en este video les traigo la colección de slime, que tengo solo 4 slimes, así que luego les voy a hacer la colección actualizada cuando tengas más slimes. Tengo 4 porque siempre los slimes se secan y etc. Comencemos con el primero. Es uno transparente, que es pequeñito, que es este con diamantina azul o con glitter azul y estrellitas celestes, que son las que enseñé en el haul de la segunda parte. El segundo slime es este, que es blanco, se está secando, por eso se corta. Y bueno, es blanco y es común, no tiene color, nada, ni glitter, nada. Sigamos. El anteúltimo slime es este, que es más grande que los demás y es fucsia. Este está hecho con pegamento blanco también. Se estira bastante, no se está secando porque lo tengo en una bolsa Ziploc, entonces no se seca. Y el último que tengo es otro transparente con las estrellitas que mostré en el haul, que son estas. Y bueno, esos fueron mis 4. Hace ruido porque lo tengo en el inodoro que trae slime. Y bueno, esos fueron los 4 slimes que tengo. Si te gustó, no olvides darme un like, suscribirte y comentar qué quieres que haga en el próximo video. Bueno, bye. No sé si se dieron cuenta, pero estamos subiendo más videos seguidos, así que suscríbete para ser parte de esta familia. Y bueno, bye, ahora sí.